Ben mi sana kıyarım? He? Gözümün önünde Mehmet'e ha diyecektin. Ben bekledim ki sen o yüzüğü Mehmet'in başına geçiresin. Ama sen ne ettin ola Fira? Sen ne ettin? Bir ha demediğin kaldı senin Mehmet'e. Ola Fira. Sen bana sevdalı değil misin? Bu hiçbir şey değiştirmez. Sen beni ikinci kez kaçırdın. Eğer aynısını edersen üçüncüye de kaçıracağım. Orhan! Anlamıyorsun. Gerçeği görmüyorsun. Haydi söyle. Söyle, benim görmediğim ne söyle. Gerçek şu. Bizim hayatlarımız farklı. Benim hayatımda tek bir gerçek var. O da imdi karşımda durur. Bundan gayrı uç pazara gitmeyeceksin. Evleneceğiz. Orhan! Haddini bilmez Orhan! Sen rahat durmayacaksın ha? Sen rahat durmayacaksın Mehmet. Gonca. Gonca. Ya sen? Sen bir şey demeyeceksin mi? Ne diye susarsın böyle? Yoksa sen... Yok. Alaaddin. Yani ben... Abi! Abi! Oh! Oh! Bacım, hayır olsun. Abi, Orhan ağabeyim Olafira'yı pazardan kaçırdı. Mehmet Bey de altlarla peşine düştü. Ağabeyim tektir. Yetişemezsek çok kötü şeyler olacak abi. Haydi. Haydi. Ben de gelirim. Allah'ım sen koru. Beyler, sizleri öldürmek için sancaksızları kullandığımı dersiniz. Yersiniz hele. İşte karşımdasınız. Ha? Deyin hele, nedir beni durduran? Oyunlarını gölgelerde kurarsın Osman. Sancaksızlar dışında hiçbir alt ardında durmaz. Zorluk çıkarırsın. Düşman yurdunda mısın Karası Bey? Ha? Bizim misafirperverliğimizi iyi bilirsiniz. Aş yiyeceğiz. Ama yemekten sonra ne olacağını yalnızca Allah bilir. Vasilis'i arkanda bırakman hiç iyi olmadı. Sen bir oyun kurar, alırsın haşla. Ne de olsa ölmedi ha. Sen dediğimi getirdin mi? Getirdim. İstediğim ergi.
Birlik olduğumuzu düşünüyordum. Erlik halini olanın ortağı olmaz. Kudretli Moğol kimseye muhtaç değil. Ama sen bana muhtaçsın. Ya silahlar? Tekfurlara haber verildi. Hepsini hazırlayıp kervanı yola